Nan lamo. Tamangang lah nyo, ke. Buliah telepon dulu dak? Sia telepon? Gaduah tu, Bang. Eh, nyo reject telepon den. Ai, sadang manga ko lah nyo ke. Ko dak lah nyo haragoi den sabagai mantan nyo telepon tu kan. Dah, mana dah? Telepon tu baliak ha. Ha, halo. Halo, sayang. Halo. Ah, di ma, sayang? Ko di rumah, sadang main gitar ah. Oh, di dalam rumah. Oh, kok awak ulang ah, carito awak nan lamo liak baa tu, sayang? Carito lamo nan ma lah? Ah, carito nan lamo tu, sayang, ah. Dari situ awak pai jalan-jalan dulu mah. Awak pai nenek oya. Ah, kok awak ulang kisah awak nan lamo tu liak baa nyo, sayang? Oh, mangulang carito nan lamo. Lah itu, Uda. Lah ado galeh dakek Uda kini, Uda? Galeh? Lah iko ado nah galeh dakek Uda kini, ah. Lah Uda pacik-pacik nah. Lai, ah, cubo Uda ambiak galeh tu. Ah, kini Uda ampeng galeh tu. Ampeng? Ah, alah, Uda ampeng nah. Ha, baa nyo, dak badarai. Cubolah satu nah galeh nan badarai liak ko yo. Kok yo manyato lu nyo. Itu lu parasaan den nah, lah tau. Sayang, ah, nan Uda ampeng tadi, galeh plastik mah, di ma nyo ka badarai.